Juan Camila Guevara, Me gusta. Que va a dar su presentación. Vale, pa, ya empiezo. Veracocha, Yachaywasi, Instituto Superior Tecnológico Ayaviri, Huiracocha Jamauta, John Edwin Cervantes Tapia, Huiracocha Jamautakuna, Kunantuta Chaninchari, Jamautakuna, Ave María Purísima Masunawa Kachun, Ñañaykuna Turaykuna, Llapantiykisman allintuta kachun. Noqa hamushani producción agropecuaria nisqa carreramanta. Noqa sumaq Emperatriz Irene Huauca Nina. Kunantuta noqa huk harawita ruwaykusaq. Ayawiri, ayawiri, ayawiri nisqa sutiyuq. Ayawiri qhapaq llaqta. Kawsayniykita chaqaq kaqniykita allinta riqsini. Sumaq Barra, kaqniykita barra. sinchita rimani. Barra, barra, barra. Inti tayta hinaraq sumaqta k'ancharinki. Llaqtallay, llanllaykitaq t'ika hinaraq. Chaqay yaku qullqi parqueq chakinpi. Q'umir Muyapampa chawpinpi. Chaypaq chawpinpin Ayawiri qhapaq llaqta k'ancharin. Uspalay. El canto en quechua, señorita, por favor. El canto en quechua libre es una pregunta libre, decidida por los jurados.